de Henry! Henry, la locomotora verde, hacía muchos años que vivía en la isla de Sodor. No había ningún otro lugar en donde quisiera vivir. Le gusta cada rincón de la isla, desde los campos llenos de flores hasta las playas de arena. Pero había un lugar que le gustaba visitar más que cualquier otro. Su maquinista lo sabía. Vamos, Henry, Le decía, hoy hicimos muy buen tiempo. Nos detendremos un rato en el bosque. a Henry le encantaba estar allí. El bosque estaba lleno de grandes robles y pinos bien altos. Henry recordaba el día en que él y Toby llevaron unos árboles nuevos para que los plantaran, y Terence y Trevor ayudaron a arrastrarlos hasta su lugar. Ahora veía cómo esos árboles crecían entre los demás en la ladera. Henry siempre se sentía mejor cuando estaba allí. No podía explicar por qué, pero su maquinista lo comprendía. Hay mucha paz. Le decía a Henry. Pero una noche, todo cambió. Las locomotoras descansaban en el cobertizo. Escuchen, Dijo Thomas. ¿no oyen un silbido extraño? Es el viento que sopla afuera del cobertizo. Respondió Toby. Pero es la primera vez que oigo algo así. ¿Saben una cosa? Agregó James. Si no fuese porque Gordon está aquí, pensaría que es él, rugiendo al pasar con el expreso. Todas las locomotoras se rieron, salvo Henry. Espero que el viento no dañe el bosque. A la mañana siguiente los vientos feroces se habían calmado, pero el daño estaba hecho. El maquinista de Henry fue a verlo al depósito. Cayeron algunos árboles sobre las vías. Le dijo. Tenemos que ayudar a despejarlas. Donald partió con el tren de auxilio y Henry lo siguió. Había árboles caídos por todas partes. Estaba lleno de árboles. La ladera ahora parecía desnuda. Henry estaba muy triste. ¿Qué pasará con todos los animales que viven aquí? Se preguntó. Cuando los furgones de Henry estuvieron llenos de troncos, los llevaron al aserradero para que los convirtieran en muebles y otras cosas. Henry estaba contento de que se diera un fin útil a la madera, pero seguía triste porque se había perdido parte de su bosque. Oh, Suspiró Toby. ojalá pudiéramos hacer algo para reparar el daño. Sí, Respondió Thomas. ¿pero qué? No podemos reparar los árboles. Toby se fue resoplando lentamente al depósito. Hola, Toby. Saludó el inspector gordo. Se te ve muy triste. Es por los árboles. Dijo Toby. Henry también está triste. El bosque es un lugar especial para él y ahora parte del bosque desapareció. Pronto arreglaremos eso. Respondió el inspector gordo. Tengo un trabajo importante para ti. Quiero que lleves unos furgones al bosque, por favor. Cuando llegaron los furgones, Toby se puso muy contento. Estaban llenos de árboles jóvenes y magníficos, todos listos para que los plantaran. Este es el mejor trabajo que hice en mi vida. Dijo Toby lleno de felicidad. Cuando Henry regresó, no podía salir de su asombro. Allí estaban Terence y Trevor ayudando sin parar a los obreros a quitar los troncos y las ramas caídas. Mira, Henry, Gritó Terence. estamos empezando otra vez. La ladera quedará mejor que antes, ya verás. Ahora Henry, cuando se detiene en el bosque, ve a los árboles que crecen fuertes y altos y que los animales que habían huido están regresando. A veces está todo muy silencioso y otras Henry percibe el crujido de las hojas o el ala de un pájaro que acaricia el aire. A menudo oye las risas distantes de los niños y siempre se siente feliz de estar allí.